Hello, apni khan saise Hornbill TV, moi Naomi Kikon, etia news in details. Bhal public transportation toh ekta basic needs ase aro public khan ke services dibo nimine Nagaland State Transport Department pra Chessore to Dimapur jabole nutun NST bus services toh aji flag off kurishe. S Kehushu, Yimkhiung Advisor, IPRNVG pra SDO Civil Chessore office premises te etu nutun NST bus services introduce kura opor Hornbill TV pra Metseviko Meyase, Assistant General Manager, NST Dimapur logo kotha kurishe, bus services aro operation detail jankari kuribole. Ahibi reporter Atona logode detail sabo. I am very happy to announce that the people of Chessore are getting a new NST bus service connecting with Dimapur. So, itu takhan la long felt need ekta thakise. And as requested by our honorable advisor, Sri S Keoshu Yimkhiung, aji service tu flag off kurise Chessore para. So it will greatly serve the public of Chessore. For Chessore to Dimapur, we will be providing only one bus. So itu tu bus notun ekta ase. Aru itu bus tu alternate days berabo. Say with halting at Dimapur on Sundays. So Monday, Wednesday aru Friday. Itu tu Dimapur para ulabo. So Tuesday, Thursday and Saturday tu Chessore para ahibo. Fare tu from Dimapur to Chessore 520 rupees moikhan charge kuribo. Aru itu tu via Zunheboto aru Aghunato enika kurikena jabo. So itu tu moikhan kilometer, 1.74 rupees per kilometer hisab te count kure ami khan. Department laga rate, government laga rate na. So itu minimal rate ase. To Dimapur to Chessore tu it will come around 297 kilometers. So iman dur distance nimite 520 rupees ami khan charge kuri ase. Notun district create kuri kena thaka te etia NST bus service tu Dimapur te aha, service na thaka kiman district ase etia? At present, Noklak district tu Dimapur logote connection nai. Aru etia Niuland district bi nai. Tseminyu district tu day service te cover kuri thake, tai khan la base pra, etu tu puila pra. To itu khan ase, nathakia. So in the coming days, itu district, duita district bi NST bus service tu connect kuri laga eku proposal nohoile bi eneka ase na nai? Proposal tu etia tak tu nai. Hoile bi the department is ever ready to provide services to even the remotest area, provided at least ami khan profit margin bi thakibo lage tate na, aru road condition ekta factor hoi jai. So ki laga service hoile bi polaise koile tu main tu ami khan laga etia present existing problem tu road connectivity. Say January to December polabole napara hoi jai. Rainy season time te dikdar hoi jai. So Chessore service bi road survey hisab para tu olop enika angle te ase etia. To road connectivity ekta problem ase. Aru service tu ami khan consistency dibole ase koile tu at least the department needs to have sufficient number of buses. Say for example, etia Chessore service ami khan inaugurate kurise, bishi khushi pai ase. But at the implementation level, ami laga level te tu ami khan Chessore service te ekta bus ekla ase, Shamator bi ekta ekla bus ase, cover kuri ase, and then Pungro service bi ekta ekla ase. So Pungro service laga bus tu, of course, mechanical, technical angle bi bishi ase, tate gari ekta biya hoise koile tu time bi lagi jai banabole. To Pungro service biya hoise koile tu Shamator gari tu suspend kurine Pungro te tu pathabole napare ami khan. Etu nimite ekta dikdar tu ami khan number of buses at our disposal, it is reducing. So etu ami khan etu maintain kuribole parise koile tu notun bus di kena Etu parise koile tu ami khan service tu ekdam consistency dibo paribo, plus any area in Nagaland ami khan jabo pare. Etu, that is our duty, that is our prerogative na. So, apni office te thaki kena jana nisna, in your opinion, apni laga opinion, apni laga observation hisab te, etu public transportation olop bhal hobo nimite, what do you suggest? Apni laga suggestion, ekta department hoile bi, government ke bi, enika kurile bhal hobo laga opinion, apni laga opinion share kuri dibo paribo. Actually, see, even in our state, we are slowly catching up, na. Koa nishina last time, itya ami khan department bi city buses khan bi ahishe. To aste aste ami khan government bi changes tu ahibole expect kuri ase. So, in every ways, ami khan yate as a implementer, as a controlling officer of this station, ami feel kura tu, ami khan itya buses khan bi alag jaga khan nishina na, dusra jaga khan nishina online ticketing system khan bi rakhibole pare na. So better access for the citizens na, ghor para bi ticket katibo pare laga hisab te na, enika bi ekta ase. Plus even the staffs, be it the drivers, conductors na, ami khan bi ekta training ekta di kene, say professionally kinika moikhan la customers khan ke handle kuribo lage, etu field phane bi ami khan bi, it's high time na. Of course, we always do that na. And then one action bi, kunba indiscipline staffs thakishe koile action khan bi loi. Hoile bi ekta level te itya bi puncha nai, and then we are still trying na. Ekta tu etu ase. Aro ekta tu dusra jaga khan nishina, say example, Arunachal Pradesh. Arunachal Pradesh, the government of India is focusing so much on the state, road connectivity bi bhal hoi ase. Plus, itya public transportation bi tai khan Volvo service from Guwahati to Itanagar bi introduce kurise. So, number of buses, tai khan quality buses bi pai ase. So, even other states, itu aste aste follow up kuri ase. To etu nimite ami khan la state bi one day aste aste catch up kuri luishe koile tu, with better infrastructure, buses, fleets, ami khan passenger bi bishi tanibo paribo. And then with better roads in our hilly terrain na, ami khan itu bi passengers khan bi public transportation te prefer kuribole la time ekta bi ahi jabo.